Ana dosa dowa timan. Apiya kalangkap o Rasulullah a inisapa o manga ulama. Sa bagi ko manga ulama, sa di ka matag matay o di nga Paganay ron a kawaraw sa loks. Sa dn sa kawaraw ngka sa loks ka, na mbabawata ka, na mawaraw siran rka. Na sa dn sa kapiya ngka i adat ko mbala a loks ka, na mbabawata ka, mapiya rka i adat so manga wata ka. Lalayon pkhaaloy o manga ulama angkoto a totol ko Bani Israil a pkhamanga so wata. Ka miyakasaragon na pkhasakit so ama iyan. Piyagtid. Tig o ama iyan a ino ka na pkhamanga. Tig iyan a paninimo ka. Anda ta so koda ka. Inangka siya. Makaoma siran ko disiyerto na mitereg. Tig iyan a tepad ka ama. Tig iyan a angkaino. Tig iyan a potaan angka sa sawlo. Tig iyan a angkaino, biyok lako rka romitan. Da dn a mapngalogak ka sa kaw. Na tig iyan a di ko ska pagakola nga di akn ska bo khakola. Ogaid na kaoto so sabala a ator, na roo na nga potol i sawlo. Tig iyan a antonaa i mbidaan a ator a isa ago gioto a ator. Malagid bo. Sed. Tig iyan a di nga katawan a isa ko mangoda ako. Lagid a o nga katawan a miyasakit si ama na biyok lako ron, na ino inta akn sa ator anan a itoro akn rka na piyotaan akn sa olo. Na imanto na piyakisapan ako o Allah, na ska i siyogo rakn o Allah a potaan iyan on a olo akn anan, na o tarosn ka, na pipikiran ka a pmbawata ka mambo sa lagid ka a potangan iyan sa olo. Panangilay nga o ba nga mapkarata a ginawa o mbala a loks ka, ka pakapkarataan mambo a ginawa o manga wata ka a ginawa ngka. Panangilay nga o ba nga siran pkhatoy ka katoa ngka iran. Panangilay nga o ba na pkhasopak ka a lalag iran ka sopakn o manga wata ka so lalag. Na masakit. So rinitan ka a da nga pakatorogi, a pinggastoan ka, a lingan ka on so tamok ka, na miyakala na tiyalikodan ka niyan, na miyakala na di ka niyan pagadatan, na miyakala na di ka niyan paratiyayaan. Ikadowa a dosa. Inisapa o sabagi ko manga ulama ka di ka dn matag matay o di nga kabayadi. Kasina. Kasina. Az-zina daynun. So kasina na otang. Faman istaqradaha. Na sadn sa mangkat sa kasina, kana al-wafa'u min ahli baytihi. Na aya dn a kibayad iyan on na so taw ko walay niyan. Aya kibayad iyan on na so wata iyan a raka. Aya kibayad iyan on na khapakay pn a si karoma niyan, khapakay a si babo iyan, khapakay a si ina iyan, na sinaan mambo sa lakaw ron. A miyakilangan ko Rasul sallallahu alaihi wasallam a miyagtaw sa kataw a mangoda, "Ya Rasulullah, pzina ako." Tiyalikodan o Rasulullah. Siyangoran iyan man, "Ya Rasulullah, pzina ako." Tig o Rasul, "Ay karo, zina ka." Ana miyababaya. Na giyoto malikod, tiyawag o Rasul. Kasoy ka. Adn a ina ka? Adn. Adn a babay ka? Adn. Adn a babo ka? Adn. Magiyog ka a sinaan o salakaw rka si ina ka, si babay ka, si babo ka, tig iyan a di. Tig iyan a lagid anan so manga taw a di iran kababayaan o ba sinai o salakaw kiran, salakaw kiran so warisan iran. Allahu Akbar. Song sa Yaman a mangoda. Tig iyan a, siyapa nga si babay ngka? Ka da a pd iyan. Tig iyan a andamanaya i kasiyapa akn? A sisii ako sa Yaman. Na sisii sa Urdun angkaya babay. Mawatan a paglk. Tig iyan a basta siyapa ngka. Miyakaoma angkoto a mangoda ki ama iyan a di manonotolan. Di niyan on tharoon a sii ako miyamakasong, giya miyamitakn, miyakapapasi ako saya. Mapipiyapiya ginawa niyan a so abi niyan a di ptharo, tomotolong. A saya so lo iyan. Tig iyan a abi, antonaa i problema? A miyathay ako sa Yaman, na miyakaoma ako na di ongka i khadali. Na pnonotolan ako na khakarata a ginawa. Tig iyan a antonaa so ipizaan akn rka? Siyapa ngka si babay ngka ka da a pd iyan. Da nga siyapa. Tig iyan a di akn sabotn. Sisii ako sa Yaman na siyapn akn so sisii sa Urdun. Na tig iyan a panotoln ko rka. So a tig iyan so oripn a pagwitan iyan sa ig. Na aya pakaasal iyan na san iyan mapthagoa sa git. Na miyakaisa a gawii ko giyaya hadith, ko giyaya olan-olan, na piyanikan iyan, na pisinaan iyan si babay ngka. Na imanto na maogat. Sapa ka ko Allah ka da ka makasina sa kiyasong ka sa Yaman. Da pn a tig ka sa Qur'an, na sapa ka, o da ka, ka da kiyasinaan ka a warisan o salakaw rka. Na miyakagoraok so mangoda na tig iyan a wallah, kagiya ngkanan a gawii a pitharo ka a kiyasina iyo oripn ko babay akn, ago giyanan a date, ago giyanan a oras, na giyanan dn so kiyanggalbk akn sa marata ko warisan o salakaw rka. Kabaya ka a di ka nggalbkan sa marata so warisan ka, pananggilai ngka so warisan o salakaw rka. Allahu Akbar. Na o mingibolog a miyanggalbk ka, tawbat ka. Ka imanto na da a kalpd, ka da saya makatindg so shariah. Na kawaan ka langit, na snditn ka, na tawbat ka ko Allah, ka insha Allah na miyapotol so kasopi rka o salakaw rka. Pnanggilaan so dosa, ka kipani ko walay. Ilay ngka dn man i langon a barasina a pamilya. Ka di mbabaotan na di kasina. Na ilay ngka dn i manga mama a masanggila sa dosa, ka mimoriyataw na manga sasanggila sa dosa. Na mimoriyataw na manga ulama, na manga hafidh, na manga pipiya i amal, kagiya masanggila sa dosa. Sadn sa kapananggila ka sa dosa, na kaptawfiki o Allah ko moriyataw.